Samninganefndir hjúkrunarfræðinga og ríkisins reyna nú að ná samningum áður en verkfall þúsunda hjúkrunarfræðinga skellur á morgun. Verkfallið hefði mikil áhrif á heilbrigðiskerfið og skimun á landamærum. Óvissustig almannavarna í gildi vegna jarðskjálftahrinu á Norðurlandi sem ekkert lát virðist vera á. Tveir stórir skjálftar yfir 5 að stærð fundust víða á landinu í gær. Þrír létust og þrír særðust í hnífstungu árás í Bretlandi í gærkvöld. Árásin rannsökuð sem hryðjuverk. Útivistarskógurinn á Hólum í Hjaltadal illa farin eftir erfiðan vetur. Skógfræðingar segja ástandið í skóginum með því verra sem þeir hafi séð. Íbúar á suðvesturhorninu létu blíðviðrið í dag ekki fara til spillis. Sjá mátti trúrækið hjólreiðafólk, listunnandi hestamenn og kettlinga í jóka. Gott kvöld. Stíf fundahöld hafa verið í kjaradeilu hjúkrunarfræðinga og ríkisins hjá ríkissáttasemjara í dag. Allt kapp lagt á að ljúka kjarasamningum til að afstýra því að 2600 hjúkrunarfræðingar fari í verkfall á morgun. Sólveig Klara Ragnarsdóttir, hver staðan núna? Já, við erum hér fyrir utan hús ríkissáttasemjara í Borgartúni því fjölmiðlum hefur verið bannað að koma inn í húsið og samninganefndirnar hafa ekki viljað veita viðtal. Við náðum tali af ríkissáttasemjara rétt fyrir fréttir. Hann segir að staðan sé afar viðkvæm og flókin og það líklegt að það verði fundað hér fram eftir kvöldi en það var búið til fundar klukkan 2:30 í dag og sá fundur stendur enn. Vita hversu langt viðræðurnar eru komnar? Hillir undir samning eða stefnir í verkfall? Nei, samninganefndirnar halda spilunum þétt að sér og hafa ekkit vilja tjá sig efni fundarins. Við vitum að það verið að ræða ýmis álita mál og aðal ágreiningsefni hinga til hefur náttúrulega verið launaliðurinn. Hjúkrunarfræðingar vilja hækkun grunnlauna umfram lífskjarasamninginn og ríkissáttasemjari sagði líkt og ég sagði áðan að staðan væri flókin en báðar samninganefndir ætla að reyna til hlítar að ná fram samningum. Náist það ekki ljóst að það skellur á verkfall í fyrramálið sem mun hafa víðtæk áhrif og tekur til 2600 hjúkrunarfræðinga. Hjúkrunarfræðingar hafa verið samningslausir í 15 mánuði. 10. apríl skrifuðu samninganefndir ríkisins og félags íslenskra hjúkrunarfræðinga undir kjarasamning en samningurinn var felldur í atkvæðagreiðslu í lok mánaðarins. Síðan þá hefur deilan verið í hnút. 5. júní voru verkfallsaðgerðir samþykktar með miklu meirihluta eða 85% greiddra atkvæða og að öllu óbreyttu skellur á verkfall klukkan 8 í fyrramálið. Áhrifa verkfallsins mun gæta á sjúkrahúsum og heilsugæslum allt land. Einungis bráða og neyðaþjónustu verður sinnt og heilbrigðiskerfið mun reiða sig á undanþáur. 20 hjúkrunarfræðingar af 179 fá undanþáu til starfa hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Að sök forstjóra raskast ungbarnavernd, heilsuvernd aldraðra og heimahjúkrun og símaþjónusta og netspjall fellu niður. Á Landspítalanum verður helmingur hjúkrunarfræðinga áfram við störf á undanþóu, svo unnt sé að halda úti nauðsynlegri þjónustu. Þá verða sendarinn viðbótar beiðnir undanþáur komi til verkfalls, til dæmis vegna þjónustu við þá sem veikjast af COVID-19. Mörgum aðgerðum á göngudeildar þjónustu var frestað í faraldrinum. Komi til verkfalls skerðist sú þjónusta að nýju og því ljóst að biðlistar lengjast enn frekar. Ekki liggur fyrir hvort loka þarf deildum á spítalanum. Hjúkrunarfræðingar hafa borið hitan og þungan á framkvæmd sýnatöku á landamærunum. Sóttvarnalæknir segir að án þeirra verði mjög erfitt að halda skimunum áfram. Verið sé að leita leiða til að halda verkefninu gangandi. Næstu dagar leiði í ljós hvort hægt verður að halda sýnatöku og smitrakningu áfram með sama hætti og áður. Ekkert látir á jarðskjálftahrinunni sem hófst hádegisbil á föstudag á Norðurlandi. Yfir 2000 skjálftar hafa mælst þar. Rúmlega 70 eru meira en 3 að stærð. Skjálfti 4,4 að stærð var núna klukkan 6:20, 32 km vest suðvestur af Grímsey.
Stærsti skjálftin var 5,6 að stærð. Hann reið yfir klukkan 7:30 í gærkvöldi. Skjálftin fannst vel víða land, allt frá Norðurlandi, vestur í Dalasýslu og jafnvel á höfuðborgarsvæðinu. Stórir eftirskjálftar hafa fylgt í kjölfarið. Klukkan 11:30 í dag mældist skjálfti af stærðinu 4 sem fannst á Siglufirði og Akureyri og klukkan 3 í nótt mældist skjálfti upp á 4,3 og fylgdi honum eftirskjálfti af stærðinu 3,5. Jarðskjálftarnir eiga upptök sínum 20 km norðaustur af Siglufirði á Tjörnesbrotabeltinu sem þekkt jarðskjálftasvæði. Þeir hafa haldist á svipuðum slóðum frá því á föstudag. Álíka hrina reið þarna yfir fyrir 8 árum, þá urðu 6 skjálftar yfir 5 að stærð. Í hrinunni nú hafa 2 skjálftar mælst yfir 5 og ekki hægt að útiloka að þeir verði fleiri og jafnvel stærri. Búast má við að skjálftahrinan haldi áfram næstu daga. Réttastofa ræddi við fjölda fólk sem fann vel fyrir stærsta skjálftanum í gærkvöldi. Margir sögust aldrei hafa fundið jafn harðan jarðskjálfta og lýstu því hvernig landið gekk til, hlutir hrundu úr hillum, fólk flúði út á götu og allt ek á reiði skjálfi. Talsvert hefur verið grjóthrun á Tröllaskaga og Flateyjarskaga en einnig hafa borist tilkynningar hrun í Málmey. Rafmagnslaust var í Kelduhverfi eftir stærsta skjálftan í gærkvöldi en engar tilkynningar hafa borist meiðsl á fólki eða tjón af völdum skjálfta. Óvissustig almannavarna enn í gildi. Kristín Jónsdóttir, hópstjóri náttúruvaktunar veðurstofunnar, getum við búist við fleiri stórum og jafnvel stærri skjálftum í þessari hrinu? Já, við getum auðvitað ekki útilokað það að þeir verði fleiri. Við erum í miðjum atburði núna og eins og þú sagðir að þá var skjálfti núna bara á fyrir 40 mínútur síðan sem var 4,4. Þannig að þessi hrina í gangi. Já. Er eitthvað að segja hversu lengi svona hrinur standa í jafnaði? Nei, kannski síðast að 2012 að þá vorum við með hrinu sem var að mörguleiti svipuð og hún stóð yfir í nokkra daga en svo tók hún sig upp að nýju. Og í rauninni heildina stóðun yfir í 4 vikur, þannig að hérna, við verðum bara að spyrja leikslokum. Já, við varað við grjótu, hrunni og skriðuhættu. Hvar þá helst og hvað ætti fólk sem að fer þar að hafa í huga? Já, það í rauninni samfara þessum stærstu skjálftum að þá varð grjóthrun á dálítið stóru svæði. Og svona þetta svæði sem er þá helst undir er náttúrulega það sem er hérna nyrst og næst upptökunum. Og við erum að tala þessar bröttustu hlíðar sem að fólk verður að varast og við erum náttúrulega að tala við fólk sem er þarna á fjöllum og það líka snjór á svæðinu. Þannig að þeir sem er þarna skíða fólk og vélslega fólk þar líka að toga það. En hvað segir það okkur stærð skjálftan sem kvöldmataleitið í gær? Að fannst mjög víða land. Fólk hringdi hérna á fréttastofu úr víðsvegar á Norðurlandi, Vestfjörðum, Borgarfirði. Það verið mikill skjálfti. Já, hann var það. Og það nú alveg hugsanlegt að hann veri eitthvað, stærðin á honum veri eitthvað endurmetin, en hann svona sirka bát þetta. Hann náttúrulega heldur, þessi hrina heldur nær landi en hrina 2012, þannig að fólk náttúrulega finnur meira fyrir henni. En þetta kom okkur kannski dóldið óvart að skjálta þessari stærð skildi finnast svona víða. Hvaða fólk að gera ef það kemur stærri í að skjálti? Það náttúrulega fyrir eftir hvort það inni eða úti. Ef að fólk inni að þá hellist yfir mann þessi þörf að hlaupa út. Og maður þarf að reyna að berjast gegn henni því að fólk slasa sig við að reyna að komast út úr húsi. Það stígur á glerbrot og það dettur. Þannig að það borgar sig að reyna að bara halda kyrru fyrir og ef það borð nálægt að fara undir það og bíða skjálftan af sér. Einmitt. Kristín Jónsdóttir, takk fyrir þetta. Takk. Þrír létust í hnífa árás í Redding í Bretlandi í gærkvöld. Árásin rannsökuð sem hryðjuverk. Hinn grunaði var tíma undir sérstöku eftirliti bresku leyniþjónustunnar. Fjölmenni var í almenningsgarðinum Forbury Gardens í Redding í gærkvöld þegar 25 ára karlmaður réðst að fólk vopnaði hnífi. Þrír létust og þrír særðust alvarlega. Lögregla hefur rætt við á 50 vitna. Got one, went to another, stabbed the next one. Went to another, stabbed the next one. I still thought it was a scuffle. I was just watching and then he stood up and I saw a massive knife in his hand, probably at least 5 inches minimum. And then he turned and started looking towards us. And that's when I just started shouting, run.
and I heard a lot of screams in the park. A lot of people realized and started running away. Kairi Sadala, Líbíumaður búsettur í Bretlandi, var handtekinn á vettvangi og í gæsluvarhaldi. Sadala hefur setið í fangelsi fyrir minni háttar brot og var undir sérstöku eftirliti bresku leyniþjónustunnar í fyrra eftir vísbendingar um að hann hefði hugað á fremjar hryðjuverk erlendis. Fulltrúar lögreglu og stjórnvalda fundu í dag vegna þessa. I don't want to preempt the police and their work in their investigation into what exactly happened in this case, but I just want to repeat if there are lessons to be learned, if there are changes that need to be made to our legal system to stop such events happening again, we will not hesitate to take that action. We don't perceive there to be any further risk in respect of this matter, and we are not looking for anybody else at this time. But obviously we will continue with our reassurance patrols in around Reading, and there will be an increased police presence for some time. Mikið tjón hefur orðið á norðurlenskum skógum í vetur, skógurinn að Hólum í Hjaltadal í Skagafirði illa farin eftir óveðrið í desember. Hér á Hólum í Hjaltadal fallegur og vinsæll útivistarskógur og í gegnum hann liggur meðal annars gönguleið upp í Gvendarskál. En það óhætt að segja að þessi skógur hafi komið býsna illa undan vetrinum. Já, þetta er svona dæmi um svo kallað stormfall eða vindfall. Og það hafa komið tveir skógfræðingar að skoða þetta. Þeir segja að þetta sé verra sem þeir eru að séð á Íslandi. Það komið svona stór rof í skóginn. Og hérna, þetta bara afleiðing mikils vinds og ofan komu, þung snjós, sérstaklega í desember óveðrinu. Það lagðist mikill snjór hérna yfir, það var 1,5 metr meðalsnjódýft. Mm. Og hérna, við sáum eiginlega ekkert þessi ummerki fyrir bara snjórinn fór að brána. Þannig að fjölfarinn göngustígur hérna gegnum skóginn, þetta hefur lokað honum eitthvað? Gjörlega, það var svo mörg tré sem hefði fallið yfir stíginn og við hérna réðumst í það, ég og félagi minn, hérna, Kelim. Og við vorum 18 klukkutíma að sá okkur í gegnum þessi höft hérna sem kom að fara í gegnum á hann. Þannig að það var mikil vinna. Þessi skógur hér náttúrulega útivistar skógur. Mm. Svo að vissu leiti þetta bara hlutið af hérna, náttúrunni, skiljið því. Mm. En fyrir kannski skógarbændur og þeir sem ætla að fara hérna, nota trén í eitthvað að selja þau, þá er þetta annað mál. Sko. Mm. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, sagði á kosningafundi í Tulsa í gærkvöld að skimanir fyrir kórónuveirunni væru tvíeggjað sverð. Hann gagnrýndi einnig mótmælendur og kenndi þeim að færri mættu á fundin en búist var við. I stand before you today to declare the silent majority is stronger than ever before. Five months from now, we're going to defeat sleepy Joe Biden. Bandaríkjaforseti hélt sinn fyrsta kosningafund í þrjá mánuði í Tulsa í gærkvöld. Salurinn sem tekur 19,000 manns var hálffullur, en borgar yfirvöld gerðu ráð fyrir að 100,000 manns myndu sækja fundin og kosningastjórar Donalds Trump sögðu rúmlega 1,000,000 manns hafa óska eftir miðum. Forsetinn var gagnrýndur fyrir að halda fjölmennan kosningafund á meðan kórónuveiran breiðist enn hratt út í Bandaríkjunum. Trump kallaði þá sem mættu sanna stríðsmenn, kallaði veiruna Kung Flu og barði sér á brjóst fyrir viðbrögð við faraldrinum. Sýnataka væri hins vegar tvíeggja sverð. When you do testing to that extent, you're going to find more people, you're going to find more cases. So I said to my people, slow the testing down, please. Kosningateymi Trumps sagði eftir fundin að forsetinn hefði verið að grínast með ummælum sínum skimanir. Stuðningsmenn forsetans höfðu mismiklar áhyggjur á því að smitast á fundinum. No. Tell me why. I think it's a hoax. There you go. It's awkward to me that we're holding the president responsible for holding a large rally when there's been large rallies happening all across the country for the last few weeks, so. Mótmæli fóru fram á meðan á kosningafundinum stóð og kenndu kosningastjórar Trump mótmælendum og fjölmiðlum að færri mættu á fundin en gert var ráð fyrir. Fjölskyldur hefðu ekki þorað að mæta. Virtually every policy that has hurt black Americans for half a century, Joe Biden has supported or enacted. I've done more
for the black community in 4 years than Joe Biden has done in 47 years. Þróunarstjóri hjá danska fyrirtækinu ICAN sem hannaði gas- og jarðgerðarstöð Sorpu í Álfsnesi segir af og frá að tækni sem notuð verður til að endurvinna sorp þar sé úrelt. Hún hafi þvert á móti verið notuð í Danmörku árum saman með góðum árangri. Talsvert hefur verið fjallað framkvæmdir við gas- og jarðgerðarstöðina Gæju. Bæði reyndist framkvæmdin 2 milljörðum króna dýrari en áætlanir gerðu ráð fyrir og tæknin sem notuð verður til að endurvinna heimilisorp í stöðunni hefur verið gagnrýnd og jafnvel sögð úrelt. Danska fyrirtækið ICAN varð hlutskarpast í útboði verkefnið og sá bæði hönnun stöðvarinnar og endurvinnslunar. Teknologien, der ligger bag Gaia, blevet patenteret i 2012 til 2014, og vi har kørt med den i Danmark i mange år, noget der minder om og videreudviklinger af den. Så den virker upåklagelig. Í nýlegri umfjöllun stundarinnar gas- og jarðgerðarstöðina kemur fram að ICAN hafi opnað endurvinnslustöð byggð á sömu tækni í Noregi 2006. Hún virkaði aldrei sem skildi og var lokað 5 síðar. Morten segir að sú stöð sé ekki sambærileg gas- og jarðgerðarstöðinni á Álfsnesi. Anlægget í Norge baserar sig på nogle helt andre forudsætninger og er ikke på samme teknologiske stade som jeg nævnte før. Så anlægget i Gaia baserer sig på teknologi fra 12, altså mange år efter det norske anlæg. Så man kan sige, at de to anlæg kan slet ikke sammenlignes. Det synes jeg ikke, nej. Han vil ikke svare því hvað ICAN fekk mikið greitt frá Sorpu fyrir verkefnið. Vores præcise pris er en forretningsmæssig disposition mellem os og Sorpa. Margir hafa lagst í ferðalögum landið og Vestmanneyingar hafa þegar tekið á móti mörgum ferðamönnum. Sumir vilja helst berja litla hvíta bolta eftir grasflöt og aðrir vilja njóta náttúrufegurðar. Stjórnvöld hafa hvatt fólk þess að ferðast innanlands í sumar. Og nú vonast Vestmanneyingar til þessa að ná að vinna upp tekjutapið við brotthvarf erlendra ferðamanna með því að laða til sín ferðaþyrsta Íslendinga. Það er búið að vera mjög mikið líf undanfarnar vikur eftir svona fólk fór af stað aftur og ég heyri það á fólkin í ferðaþjónustunni að það finnur fyrir mikill aukningu Íslendinga. Það bara svolítið að koma til Vestmanni eins og koma til útlanda. Við erum að skoða landið okkar innanlands, fara hérna til mælum þetta þríeykisins. Það mjög ekki þóra að fara til útlanda þó að sé eitthvað opnast. Ég held að við viljum bara bíða með það, heldur að leifa árum að líða. Já, við ferðast innanlands í sumar. Það ekki Tenerife kjaftaði. En hvers vegna Vestmanni er? Þetta aðláta honum, hann dró okkur, eiga skegginn. Maður verður að sýna þessum mönnum alveg golvöll. Hefurðu spilað völlin hérna áður? Nei, aldrei og mér hlakka mikið til. Já. Hvað forgjöfin? Hún ef ekki segja 12 en hún 25 eða eitthvað. Hefurðu frekar vilja vera í Portugal? Nei, alls ekki. Við viljum að ferðast innanlands í sumar. Værirðu hérna ef að þú gæti farið frjáls til útlanda? Já, að vísu út á golfmótinu sem á morgun, þá væri ég hérna. Ég hef aldrei komið í Heyrðarsdal áður. Ég komið tvisvar sinnum stoppt eyja á ævinni. Svo bara gaman líka að hafa svolítið svona landið fyrir okkur. Það svona, maður sér alveg að það betra pláss og bara einhvern veginn öðrisi. Og maður hittir Íslendinga alls þar. Þetta er bara orðið venjulegt land. Er auðveldar að ná í gistipláss og svoleiðist núna? Já, hafum nú ekki reynt á það hjá okkur að því við erum gistum í bílum. Kemur kannski svolítið óvart að það fleira fólk á ferðinu heldur að maður hefði átt von á. Veðrið lék við landsmenn í dag og mannlífið litaðist af því. Í Hafnarfirði og Garðabæ hjóluðu sóknarbörn á milli kirkna í blíðunni. Það var vaskur hópur sem hóf hjólaferðina í morgun frá Ástjarnarkirkju og Vítalínskirkju þar sem þau fengu farar blessun. Síðan var förinni heitið að Hafnarfjarðarkirkju og þar var sunginn sálmur áður en haldið var að fríkirkjunni í Hafnarfirði og síðan Víðistaðakirkju. Hópurinn endaði svo við Garðakirkju á Altanesi þar sem guðsþjónusta fór fram. Sérstakt kettlingajóka var haldið í Kattholti á alþjóðlega jókadeginum í dag. Jóna Dögg Sveinbjörnsdóttir, jókakennari, leiddi jókatíman ásamt 4 kettlingum. Þetta í fyrsta skipti sem kettlingajóka haldið í Kattholti og vakti framtakið mikla lukku, ekki síst meðal kettlingana sem léku á alls oddi.
Kattajóka með fullorðnum köttum hefur tvisvar farið fram. Í Ásmundarsal safnaðist fólk saman og reyndi fyrir sér við að tekna hesta sem sátu þar fyrir. Uppátækið var lokanhnykkur opinar vinnustofu myndlistakonunnar Ránar Flygering sem hefur síðan í maí teiknað hesta sem munu príða óútkomna bók hennar Hestar. Unga kynslóðin reyndi fyrir sér með góðum árangri. Hvernig þessi hestur á litinn er? Hvítur. Hvað teiknar maður fyrst? Fyrst hausinn. Og hvað svo? Svo lappirnar. Hvernig ætlar þú á þinn hest á litinn? Rauðan hest? Hefur þú ekki að sé rauðan hest? Og hér var að berast ný frétt. Jarðskjálfti varð 12,5 kilometra norðvestur af Gjögurtá klukkan 7 mínútur yfir 7 í kvöld. Hann var 5,9 að stærð samkvæmt óyfirförnum bráðabirða niðurstöðum jarðvárvöktunar veðurstofunar. Við flytjum ykkur nánari tíðindi af þessu á rúf.is og í útvarpinu í kvöld. En þá að veðri. Það var hlýtt á landinu í dag og komst hiti hæst í 23 stig í Borgarfirði. Fjölmargar veðurstöðvar skráðu hita yfir 20 stigum vestan og norðanlands. Það dregur úr hlýindum á morgun og má reikna með vætu í flestum landshlutum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer betur yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Stjarnan með fullt hús stiga eftir tvo leiki í úrvalsdeild karla í fótbolta. Fjölnismenn voru lagðir að velli í dag. Íslandsmeistarar voru grindir í holukeppni í golfi á Akureyri í dag og í Fossvoginum lauk Íslandsmótin í tennis. Og Chelsea þurfti aðeins 2 mínútur til að snúa viðreksinni við Aston Villa í dag en Evrópuvonur Sheffield United dvínuð eftir slæmt tap. Og þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Samninganefndir hjúkrunarfræðinga og ríkisins reyna nú að ná samningum áður en verkfall þúsunda hjúkrunarfræðinga skellur á morgun. Verkfallið hefði mikil áhrif á heilbrigðiskerfið og skimun á landamærum. Óvissustig almannavarna í gildi vegna jarðskjálftahrinu á Norðurlandi sem ekkert lát virðist vera á. Tveir stórir skjálftar yfir 5 að stærð fundust víða á landinu í gær. Þrír létust og þrír særðust í hnífstungu árás í Bretlandi í gærkvöld. Árásin er rannsökuð sem hryðjuverk. Útivistaskógurinn á Hólum í Hjaltadal er illa farin eftir erfiðan vetur. Skógfræðingar segja ástandið í skóginum með því verra sem þeir hafi séð. Íbúar á suðvesturhorninu létu blíðviðrið í dag ekki fara til spillis. Sjá mátti trúrækið hjólreiðafólk, list unnandi hestamenn og kettlinga í jóka. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.